Tahu aja nggak senderan mah. Ayo udah kita kesini. Itu Kang, cepetan. Biasa. Biasa itu. Lagi lama. Kebanyakan THR begini nih. Capek yang ngitung. Kita lihat guys. Lah, emang sebelah belahnya itu. Wak, lagi masak kapan, Wak? Biasa jengkol gitu. Masak anu. Masak jengkol, Mantap. Sayur, kaki, lalap, sambel. Sambel, sambel jangan lupa, Wak. Banyak sambel, bro, Oh. sambel. Belum diulek. Nah, lu makan sambel enggak? Makan lah. Ini sayur apaan, Wak? Sayur anu kaki. Kaki. Sampi. Wis, mantap. Kikil. Kikil, gua Sayur kaki, guys. Sangetan banget ini buat yang foto. Beda nih. Bapak, gimana, aman? Oh, Tiduran enak, pegel-pegel rebahan. Aman. Emang hari ini masuk juga, Pak? Masuk. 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 Masuk Aduh. siang. Bentar. Ambil tisu mana? Oh. Guys. Ini kediaman rumah KP Group. Capek. Masuk YouTube lah. Keluarga besar Bang. Kirim. Mantap gitu, mantap. Al. Tadi pagi-pagi nyuci dia katanya. Sawah jadi nggak bingung, lebaran juga ada beras gitu ya. Jembatan kedua ya? Jembatan sebelumnya gua. Jangan bangun.